tak hodně si vážím toho vítězství, protože domácí jsou pro mě, řekl bych, až nechutným mužstvem. Prostě to je, tím tady před trenérem Smechtou, protože tady udělal kus opravdu postý práce, je to strašně nepříjemný mužstvo, pohyblivý, dynamický, technicky dobře vyspělí ty hráči, na jakýkoliv části hřiště vás jsou kdykoliv schopni udělat jeden na jednoho a to vám dneska v tom fotbale dělá rozdíl, jsou dobře rychlostně vybavený, takže očekával jsem samozřejmě těžké utkání. Rozhodli jsme se, že to dneska uděláme víc do rychlého přechodu, do dynamiky, že zkusíme prostě je zpomalit v té střední zóně a vycházet do těch rychlých breaků a proto i ten vršek dneska byl složený víceméně z pohyblivějších hráčů. Pak samozřejmě i jsme tam posunuli toho Laginuse, který tam ještě přinesl něco ještě jiného, rychlost a nepříjemnost, trhal tam ty jejich stopery, takže víceméně nám to dneska vyšlo, byli jsme efektivní, za stavu 2-2 samozřejmě, tam jsem cítil, že to utkání se láme. Myslím, že i domácí měli na to, aby to utkání zlomili, nám se to povedlo asi tou třetí brankou a ta čtvrtá už si myslím pak, že nás dostala do takového většího klidu. Jsem rád, že to zvládli, chlapcům musím poděkovat, protože jako z mého pohledu běžecky, přístupem, srdcem, hráli za klub, ve kterém jsou, všichni šli na doraz, na krev, každý udělal úplný maximum pro to, aby jsme tady uspěli a dneska se to víceméně jsme 4 branky, takže nějakou kvalitu nahoře jsme prokázali a jsem rád, že se nám to podařilo. Jsou to samozřejmě pro nás po té ztrátě doma s Komárnem velmi důležitý body a já věřím, že už dojdeme k té záchraně takovým způsobem, aby jsme se nemuseli dívat na nějaký barážový poslední dva zápasy. Tak samozrejme ten prvý polčas vstup do zápasu, v 3. minúte hneď ľahký gól, nezachytený pohyb do strednej zóny a super to postavil na ten protiútok a dneska mu dá sa povedať, všetko vyšlo, hej, bol strašne efektívny, možno bol 5-6 krát v 16 a dal 4 góly, takže o tom je fotbal. Ten druhý gól takisto ľahučké, hej, tie inkasované góly z môjho pohľadu strašne ľahučké, chýbal nám tam dôraz, také detské by som povedal, takže s tým budeme musieť pracovať, hoci s tým pracujeme, ale musíme sa na to asi viac zamerať a zase chlapcom slúži k úcti, že to zvrátili, áno, že sme si niečo povedali v druhom polčase. Sice aj prvý polčas sme už mali šance, ale sme ich nepremenili, alebo tie pološance a v druhom polčase sme dali tie 2 góly a už som myslel, že sa to otočí, že to vieme, jak povedal kolega, že to vieme, ten zápas sa lámal, že by sme to vedeli zlomiť na našu stranu. Mal som aj taký pocit, a prišiel ten tretí gól, možno sporný, lebo tam si to musím pozrieť, aby som sa nevyjadroval, lebo tam sa mi zdá, že bol faul na Todzeniceho, ktorý možno mohol zabrániť, ale super išiel do 3-2, my sme to chceli ešte oživiť, no ale tak, jak povedal kolega, dneska boli strašne efektívni a ten štvrtý gól po teči išli do 4-2, potom si to ustrážili, my sme s tým zápasom chceli ešte niečo urobiť, ale do zústenej obrany súpera to bolo ťažké. Tam potrebujeme zvýšiť kvalitu v tej finálnej zóne a byť viac agresívnejší, pretože toto mi tam dneska chýbalo, ten prvý polčas najmä, lebo vytvárali sme si aj pološance alebo to prečíslenie a však sme ich zle riešili v 16. súpera a tam potrebujeme byť možno viac agresívnejší, väčší kumšt, áno, takže z tohto hľadiska v tomto sa musíme posunúť. Pre nás, ako pre mňa trénera, je to tiež dôležité, lebo dostávajú príležitosť hráči zo širšieho kádra, ktorí tu budú na budúcu sezónu a nám to otvára oči, že musíme viac pracovať s nimi, aby sme sa zlepšili, pretože chceme sa zlepšovať a je to niečo naznačenie. Takže ešte máme dokonca samozrejme 2 zápasy a chceme skončiť 7. Privítame doma o týždeň Komárno, priamy boj o 7. priečku, takže verím, že sa dáme dokopy, mobilizujeme a pripravíme sa opäť na ten zápas, aby sme ho zvládli.